Tere päevast, minu nimi on Allar Veelma. Tänases videotunnis me lahendame 2014. aasta kitsa kursuse riigieksami viimase ülesande, ehk siis teise osa viienda ülesande. Meil on tegemist ühe kolmnurkse püstprisma kujulise vaasiga. Näete, vaas. Selle vaasi kõrgus on antud ja põhiserv on ka antud ja põhjaks on võrdkülgne kolmnurk. Nii, on öeldud korrapärane kolmnurkne püstprisma, mis tähendab seda, et ta on korrapärane kolmnurk, ehk võrdkülgne kolmnurk. Siia on, näete, on valatud vett, vett on valatud pool liitrit, mõõdud on nüüd antud, nii et pool liitrit on siis 0,5 liitrit, ehk 0,5 kuub detsimeetrit. Küsitakse, näete, seda, kui kõrgele nüüd vesi tõuseb põhjast ja kui suur osa sellest vaasist jääb tühjaks. Ruumala võrdneb põhja pindala ja kõrguse korrutisega. Kuna põhjaks on võrdkülgne kolmnurk, siis pindala A ruut korda ruut juur 3 × 4. Nüüd need mõõdud ma teen siin loomulikult detsimeetriteks, on lihtsam arvutada. Ja nüüd ma vahepeal ei kommenteeri, palun vaadake neid arvutusi, ma loodan, et te saate kõigest aru. Nüüd H1, näete, see on see veega täidetud osa. Me võime nüüd ette kujutada, et meil oleks tegemist nagu uue korrapärase kolmnurkse püstprismaga, mille ruumala on antud. Ruumala on 0,5 kuubdetsimeetrit, mille, näete, põhiserv on antud ja nüüd küsitakse kõrgust. Ja kõrgus on H1. Me peame selle H1 siit avaldama. H1, näete, aga meil on nagu siin võrran, näete, sellise tegur ja korrutis. Loomulikult H1 on 0,5 ehk 1/2 jagatud siis selle pikem avaldisega. Tulemus 0,59 detsimeetrit ehk 5,9 sentimeetrit. Ja nüüd siis see teine osa. Kui suur osa sellest anumast jääb tühjaks? Täitmata osa. No, täitmata osa me saame selle siis teada, kui me võtame kogu ruumalast, lahutame ära täidetud osa. Aga see täidetud osa on ju meil olemas, see on pool liitrit. Ja nüüd selle täitmata osa jagame kogu selle prisma ruumalaga ja me saame, täitmata on ligikaudu 70,5% sellest. Nii et kui nüüd see tempo oli teie jaoks natukene liiga kõrge, siis vaadake seda videot rahulikult veel kord, proovige need arvutused ise läbi teha. Ja sellega oleme oma ülesande lahendamise lõpetanud. Kohtumiseni järgmistes videotundides. Kõike head teile!